Það sem ég ætla að sýna mér núna er glænýtt og það heitir Qualified Doom. Og það er að detta inn núna í haust. Og það sem sagt, já, það breytir því hvernig denotation virkar, eða hvað maður getur gert því denotation. Þannig að hvernig notum að það, þetta er nýtt language extension, við séum að tala um áðan. Þannig að maður segir hérna language qualified do. Og þetta er það nýtt að við veit ekki alveg sem þá. En hvað gerum við qualified do? Jú, sem þetta verið með hérna annan módúl. Svona, við erum með annan módúl hérna, sem heitir bara M. Og henda þetta út á honum. Ok, það sem maður getur gert með qualified do er eftirfarandi. Maður getur sagt hérna import module M as M. Maður verður að gera import qualified, maður segir ekki module. Þannig að við importum qualified module M sem M. Og þá getum við sagt m.do. Þannig að þá ætlum við að segja hérna m.do.putstringallen hi after rfp, og ætlum við að segja hi rfp og ætlum við að segja svo hi after rfp. Og nú ætlum við að þýða þetta, kappar og run. Og já, núna var að gefa með nýja GOC sem er hérna, það er mjög nýtt. Maður þarf líka að staðsetja lítið rétt, þetta er bara bildað fyrir dag, data 11, qualified MSM og það gerir maður m.do. Og hvað þýðir það? Ok, við skulum bara þýða þetta, sjá hvað gerist. Ok, já, not in scope, m, lína, lína, hvað þýðir það? Jó, þegar maður notar do notation í Haskell, þá er sem sagt þetta hérna, er það sama og að skrifa putstringallen irfp í og svo þetta fall hérna sem bara tvær pílur og tæið af því er það tekur í allan í þessum þessum mónað, þessari einstæðu sem maður segir á góður íslensku ef þetta tak, þetta tekur sem sagt tekur bara tvö gildi A yfir í B og er bara sama og þú veist þessum maður skjöða, du A B, du A og svo B. Þannig að maður bara gerir A og svo gerum að B og það er það sem við sjáum hérna er að ef við erum ekki með neitt qualified do í gangi þá gerir hann fyrst A, hi RFP, svo gerir hann aftur, svo segir hann hi aftur RFP. Og ok, en núna erum við að reyna að breyta hvað þetta fall gerir. Ok, og af hverju erum við að gera það? Svo það segja hérna main.do, putstringallen, hi aftur. Þannig að þú ert að reyna að endurskilgreina hvað þýðir newline í Haskell. Hvað erum við að gera, þú veist að við segjum, þú veist að svo ertu Java, þá setur við eina línu og hún er framkvæm. Svo setur við næsta línu, hún er framkvæm. En í Haskell þá getur við endur skilgrein, hvað þýðir það að ein lína sé yfir annar línu og hvernig dýla það yfir hvað það er. Þannig við ætlum að endur skilgrein að þetta fall og við ætlum að skera A og við ætlum að gera B en á milli þá ætlum við að skrifa hérna putstring, þá ætlum við að skrifa þetta, við ætlum að gera það spilur. Ok, vistum það, vistum þetta og kabal run aftur. Já, hann kvartar að tegið er ekki rétt. Sem er alveg rétt, þá var það hérna, og kapalrun, þá gerir hann A, en á milli A og B, þá gerir hann hérna, putstring, píla, píla, og trykkið er að vegna þess að við sögum hérna m.do, þá, þess að við tökum þetta m í burtu, þá notar hann bara venjulega föllin, og þá gerist ekki neitt, en ef við bætum við n, þá notar hann föll úr þessu. Ok, en nú ætlum við að gera eitthvað meira, ætlum við að segja hérna K, það er bara eitthvað tala
Ok, það er ekki tala. Og K er bara, við erum að skila 42, ok? Hvað gerum við þá? Þá gerum við hérna X fá tölur. Ok, og gerum hérna fá tölur. Ok, og fá tölur. Ok, og prófum að þýða það. Ok, og við slum bara gera í venjulega múnanum og segjum hérna printum hæ er b, printum hæ eftir er b og svo þarf bara að prenta þessa tölu. Ok, og þá segir hann hæ og hæ var 42. Ok, en ef við gerum m.do, hvað gerir það? Þá kvartar hann að því að bindfallið er ekki til. Hvað gerir bindfallið? Jú, þegar maður skrifar þetta, það er það sama og að segja, hérna, það er það sama og að skrifa eftir fyrir að segja fá tölu yfir ég að nýja skrýtnagæja og svo gerum við hérna lambda x, þannig við setja að við keyrum þetta fall og svo náum við í gildið sem kom út af því og gefum því nafnið x. Og þetta x kemur að þegar við segjum hérna og svo segjum við fallið skilar sama á áðan sem ég ætlaði en hæja er að fjö, hús sem ég ætlaði að hæja aftur er að fjö, print x. Þetta hérna gerir það sama. Þá segjum við hæ og hæ og 42. Þannig að það sem að bind gerir, það er bara keyrir fallið, tekur niðurstöðuna, gefur því nafn, gerir nýtt fall og þá er x skilgreint í restina niðurstöðum. Og þannig að og það fall er skilgreint í raun svona. Ja, það sem að þá tökum við fall sem gefur okkur eitthvað gildi, a. Við tökum fall sem að tekur inn a. Fyrsta viðfangi er hérna eitthvað sem skilur okkur gildi, það er hérna i og int. Svo er þetta fall, svo er það eitthvað fall sem tekur inn eitthvað af gildinu a, sem er x hérna, og skilar okkur einhverju nýju. Og í þessu tilfelli er það bara tómatótt, af því að við gerum ekkert nýju gildi, við erum ekki að skila einu nýju gildi, og skilar okkur nýja gildinu. Þannig að þetta leiðir okkur að keyra eitthvað og nota það svo setna. Þannig að við erum búin að skilgreina hvaða þýðir að segja x er jafnt og 5 í þessum falli. Sér, ef x er einhver aðgerð eins og fá tölu, þá getur það, og þannig að teikki við IO og svoleiðis í haskir er að maður er raun að reikna út hvað effektin er. Þú ert ekki að segja bara gerðu þetta. Þú ert að segja hérna sagð, reiknaðu út hvaða áhrif það hefur á umhverfið og framkvæmdu svo þau áhrif. Þannig að þú getur látið áhrif ganga falla á milli og þú veist að áhrifin er aldrei framkvæmd af því þú ert bara að segja hérna er bendill á áhrif. Þetta er mjög öflugt tól til þess að gera hluti í falla vörðun og þetta er Monads. Ég þekki að skilgreina enni Monad tutorialið hérna. En tekið við qualified do er að maður getur skilgreint þessa aðgerð líka. Og við getum sagt að a yfir í b er jafnt og þá gerum við a, náum við niðurstöðuna og svo köllum við á b og látum það b fá niðurstöðuna. Þannig að ef við skilgreinum þetta þá notar hérna not in scope, já við erum að vista mjög mikilvægt. Ég lagaði bug á þann þar sem að þetta þýttist ekki aftur, það pikkaði ekki upp breytingarnar í jöfn, þannig að það virka núna. Þannig að já, og þá sjáum við, ok, við keyrðum fallið og svo komið þessi tvö milliföll og svo skilaði hann 45. Við ætlum bara að breyta þessu, við ætlum bara að segja hérna
put string og við erum að setja þennan gæja inn á milli og, og þá erum við að endur skilgjana hérna. Já, ok, við kerðum hérna við kerðum fyrst fallið þannig að við getum bara gert annan hérna annan string ja, put string sækjum x okay, og keirum það og þá segir hann sækjum x setjum það áfram í hægjara b og svo gerum við svo bara gerum við næsta aðgerð aftur hægjara b, svo gerum við næsta aðgerð print, það er ekki þannig að við gerum við endur skilgreint hvað er í gangi og af hverju þetta er merkilegt sko það er ekkert sérstaklega gagnlegt þegar maður er að tala IO. Ég meina, IO er bara Monad og IO bara virkar. En stundum vill maður nota sagt, flóknari Monad og þá kemur aftur inn í spilið þessi draugatök sem vorum að tala áður. Stundum vill maður breyta tæginu á hvað þessi föll gera. Og þarna ok, við skulum gera bara nýtt hérna sem að er new type lio og það er með eitthvað l sem er hérna, l sem er label og og það er bara sama á io path má ég gera þetta? Ég má sennilega að gera þetta, það er bara sama og ég má ekki segja já, þá get ég gert hérna ég get ekki gert new type en ég get gert type type lio er io aftur og því að þetta já, þá er þetta label sem það segja hérna, data label eða, já, label, það er bara let eða h ok, þá þurfum við að setja hérna language data kins í gang skýtum þetta ok, og kynum þetta já, og þá þurfum við að kind þess, þetta er ástæðan þegar ég seti þetta allt í eitt stórt skjál hér hérna kind signatures. Ok, og þá getur það þýtt hérna. Label LH, LIO, label IOA. Ok. Þá ætlum við að segja hérna run LIO. Það tekur bara LIO í hvað sem er A yfir í IOA og run LIO er í aft og í þannig ég. Já, þannig við hafa hérna og label já þannig að þá getum við kitt lio, ok, þannig að þá ætlum við að gera hérna run lio og svo ætlum við að skilgjum einhverju segð svo ætlum við að segja hérna a og hvað finnst þá og það kvartar að við erum því að run layout sé ekki scope að því við m.run layout ok, þá keirir hann það ok, en hvað ætlum við að gera við þetta label sko, hérna kemur nýtt þetta sem trikki öryggi er að maður merkir allt með hvort það sé leyndamál eða ekki leyndamál þannig að svo breyta þessu hérna og segja þetta er merki leyndarmál mál eða það er opinbert okay, og hvað gerir maður við það? Jú, maður segir runlio og bara keyra hluti sem er opinbert þannig að þú mátt ekki keyra þetta fall nema það sé opinbert ef það er eitthvað leyndarmál þá mátt ekki þú mátt ekki breyta því yfir í IO því þá getur bara sent lindamálin hvert sem hún vil það ég segi hérna merki og hva
gerum við LIO? Ok, við getum gert eitt hérna sem heitir merkja. Ok, og merkja, það tekur inn, það skilur okkur bara LIO og það skilur okkur merki og það skilur okkur af. Og merkja er, það er bara jafnt og return. Að því verðum bara að setja það inn í IO. Return, já, merkja, what? Já, það tekur eitthvað af og merki það. Þá getum við sagt hérna, merkja, ok, og erum að nota það í þessu fallið hérna. Þá segir við hérna, lindarmál, mál, það er talan, LIO, það er eitthvað lind, það er eitthvað sem skýrar okkur einhverjum lindamáli. Við erum að skjóta hérna líkil og þau eru lindamál, lindarmál og það er strengur. Og líkilorð er oft að merkja undir sveig. Okay, og hvað gerist núna? Ok, þá segi ég sem sagt, það sem ég ætla að gera núna er að ég ætla að prenta líkilorðið. Ég ætla bara að segja hérna þú og ég ætla að segja ég ætla að segja ekki, það ætla ég að gerum hérna sækja líkilorð. Líkilorð er þetta eina sækja. Ok, það er ég ætla að sækja líkilorðið og svo ætla ég að prenta líkilorðið. Ok, og hvað gerist þá? Jú, við notum bara do. Já, nothing, já, við þarf líka að hafa data kinds hérna. Já. Já, Lin. Já, hann vantar M á það. Hvað er vantar M? Þetta er frá að linda maður. Ekki. Fyrir fram að lindarmál notin lindar já, veitu já það sem ég þarf að gera hérna er ég þarf að gera import n LIO lindarmál já, ég get bara gett import n í raun ég þarf að importa qualified þannig ég notaði hann í setna. En það er bara að ég var ekki að importa það, það var bara að leita á. Og það sjáum við, það prenta líkilorðið. Það er ekki gott. Þannig að við ætlum að endur skilgreina do notationið og við ætlum að segja hérna, þá erum við með LIO og við erum með LIO og við erum með LIO. Ok, og ef við erum með einhverja merkingu hérna, M1 og við erum með aðra merkingu hérna, M2 þá verður þessi merking að vera hámark af M1 og M2. Og hvað er hámark? Jú, hámark er bara mjög einföld fjölskylda. Það er family hámark M1 og það eru M1, þetta er merki og M2 er merki og það spilur okkur merki og við erum að segja að hámark að opinbert og ok, ekki fyrir maður ef við erum að gera leyndarmál og eitthvað annað það er definitely leyndarmál þannig að ef við erum með eitthvað leyndarmál, við fengum eitthvað leyndarmál áður þá erum við ennþá að díla við leyndarmál, það er ekki dottið úr skóp, við erum ennþá með bendi á leyndarmál, þannig að það er leyndarmál. Ef að seinnafallið gefur okkur leyndarmál, þá erum við líka með leyndarmál. En ef bæði föllin eru bara að vinna með opinber gögn, þá er niðurstaðan opinber. Ok, þannig að
sem sagt, ef ég með tvö föll sem að þessi föll ger ekki neitt en þau eru raun með þau eru með já, ok og trikkið hérna að maður getur líka sagt þess að þetta það lægjó af opinbert af af engu það bara hérna þetta eftir breytt en Það, ef ég að senda gögn út, þá má ég ekki vera með einn leyndamál í gangi. En ef ég vil læða notendum að taka við leyndamálum, þá er það útreikningu sem að skilir mér leyndamáli. Þannig þá er ég reyndum að segja, ef ég framkvæmi áhrif sem að skila mér einhverju sem eru leyndamál eða skila mér einhverju sem eru leyndamál þá má ég ekki nota þau þannig að hérna segjum við bara get line yfir í read io og við erum bara að gera hérna full string ellen read io ok og Það þá eitthvað sem skýfur okkur leyndamál. Ok, og ef ég geri hérna núna, ef ég segi, ok, vil taka við, ok, en að því ég ennþá með do notation frá, að því að hann veit ekki, Ég búin að skilja hérna falli tvísvarina. Það bannað. Jó, fell. Illegal family declaration. Já. Maður má ekki skilja hérna type families nema maður segja með type families. Þetta er vandamáli við Haskell er að Það ekki komin út nýr staðall síðan 2010. Þá það fullt af nýju stöffi sem að maður þarf að kveikja á alltaf. En það verður sannlega komin staðall að það. Vonum við. Ok, kynna þetta, kallarun. Nei, já, printa. Já, og hérna kvartaran að printa sé að það er oflítið að gögnum. Þannig við erum að sjá að að vita hvað við maður að reyna að prenta ok yfir í já og þá virkar þetta og hérna þá linkar hann já það kannski fínt að því að hann vil ekki flusha unexpected block Já. Ok, mikilvægt að ég sé og þá test user read no pass. Já, Duke. Já, hann að byrja mig að skrifa að ég sé. Það frekar ljótt. Allavega, gekk hann að við segjum bara get like. Ok, það segjum bara að við sé og það líkilega mitt að við sé. Ok, þannig að við getum tekið við leyndamálum og það er leyndamál og við getum prentað og það er opinber. Og það sem við erum að gera núna að endurskilgreina þetta fall hérna og þetta fall hérna. Ok, við erum búin að endurskilgreina fyrsta fallið. Þú ætlum bara endurskilgreina seinna fallið, alveg eins. Ef við erum með eitthvað M1 hérna og við erum með M2 hérna, þá verður þetta að hámark M1.2. Ok, og þá getum við sagt Þá takk hérna. Hvað segirðu? Þú ert eftir að breyta hann að Leo M1
og enn með A. Hvernig sem verður við komum í bæn, vorum að finna þetta ekki. Já, já, já. Þá segir við m.do, l taka við, það er líkið orð og print l, prenta líkið orð. Ok, og þá er, segir hann okkur að, það séu mörgar skilgreiningar af þessu falli sem er rétt, en ef við lögum það, það segir hann okkur að, á hverju erum þá að nota, ok, veitum, hvað er það tægið hérna? Líkilvort taka við, að þá verður þetta að þetta er leyndamál og hámark af þeim tveimur verður leyndarmál. Já. Ok. Þá ætlum við að segja, þá þarf við að segja hérna opinber. Þá ætlum við að segja að hún sé opinber og við ætlum að segja að hún sé læjó opinber. Og opinber er sama og líkil orð taka við. Já, ok, það sem eitthvað vantar hérna er ég áttum að núna er það er enn ein fjölskyldan og hún er eftirfarandi já, hún er ekki fjölskylda, hún er ein klassi klass minna en tekur við tveimur merkingum, m, ekki, og m, tvei, merki, og hún er tóm, hún gerir ekki neitt, og við gerum hérna instans minna n, þannig að opin ber, það er minna en lindar og mál, opinbert er minnum opinbert, opinbert er minnum leyndamál, þetta er, þetta er ekki minnum, þetta er minnum eða, já, og þá setjum við skilyrði hérna, að minna, minnum eða jafn, hinn eða, þá þarfum við að skrifa þess eða jafnt og þá þarfum við að skrifa minna en eða jafnt og M1, M2 leiðir til þessa falls og við þurfum að gera það líka fyrir neðan ok þá erum við raun að tek á. Og svo ætlum við að nota enni trikkið sem er, þetta núna er við að gera sama og við erum að vinna með hann, type lit og við ætlum að gera að það er sem sagt instans að minnen eða jafnt og fyrir leyndarmál opinbert sem er vitlaust en það hefur type error text. Þetta er kallað í fræðunum ólöglegt flæði. Þetta er illegal flow. Þetta kallast information flow control. Og þá segjum við að þetta leiðir til þessa. Og þetta átti að virka. Illegal, já, multipara. Það er að kveikja á öllu. Language multi-param-type-analysis. Það er meira, hvað er meira hérna? Illegal nested constraint.
in the instance for og þá þarf ég undecidable instances líka. Undecidable instances. Undecidable. Ég klúður þessu alltaf. Could not deduce min and mtu for all type variables ambiguous. Ok, þá þurfum við að gera, já, þetta er líka hérna allow ambiguous. Ég skrifa þetta bara á hann kvartar. Ná, hvað er? Nei, já, ambiguous type variables M1, M22, please use, ok, þannig að þetta hérna, M2, let's run, ok, þannig að þetta hérna, taka við, það er með hérna lindarmál, þetta er svo í, ok, þú prófa það. Hérna, þannig að ég held ég bara að gera instance error en að ég segja því. Já, það fyrir ég kvöldi á flexible instances. Overlapping instances. Já. Inni þessu ekki, þannig að þetta er bara þetta spurt. Og ambiguous type variables. These potential, já, þannig að hann er raun, hvað þannig? Það sem að niðurstaðan er að hann getur ekki, sko, ef við getur bara beint hérna, taka við yfir í þetta. Ok, og hvað skilgrunni er þetta við run? Læjó sem, þannig að bara gera public hluti og þetta ætti að vera ólöglegt. Ok, þú búir að taka hennar búr. Allavega, þegar maður búin að, sem er, þetta er til library sem gera þetta. Þá, sem sagt, þá fær maður út að maður getur þetta, af hverju hann að leifa mér þetta? Má við sjá, hér er það kapal rekkum og hvað er það í á m.á bara hérna? Hvað er það í á þessu hérna? Hvað er tagið á þessu hjá? Ok, hvað er tagið á taka við yfir í eitthvað annað? Það er tekur einn streng og skýla mér eitthvað sem er hámálk. Hvað er taka við yfir í þetta? Af hverju, hvað er tagið á þetta? Af hverju er hann ekki að reikna út hámarki? Ég held ég hef ekki skrifað um vitastugstaf. Jep. Tæpáni, hámark, merki, og hérna er hámark, merki, og hérna er hámark. Veist það, hann veit tagið á taka við. Hann veit tagið, hann veit ekki að þetta tag sé Yeah,
Það er það sem var að kvart gera með tíma. Það er ég að minnast að það. Hvor á M1, M2. Okay, or come on, come on. Já, alveg, þetta er eitthvað ekki alveg að virka, þannig að, já, ok, byrju, hvað er við gerir hérna? M3 er sama og hámar með M3. Þetta held ég að sé ekki. Og sama hérna, það sem ég fæði þetta. Ekki aðra að ganga, ekki gríf, hálmar, veik, yfir í M1, M2, hann er ekki að fatta að þetta séu breytina sem að það er ekki að gera læga ofnir já. Ég er bara svona að hæla. Já. Prófaðu að setja for all. Hefur ekki frekar að prófa að setja exist. Hvernig virkar mekanisminu? Þetta Nei. Í aðgangsstýring, þannig að þið gangi upp. Hvernig á meilin að vera leita? Sko, vélinn á að vera að leita að því að þarna vélinn leitar að því að þess að hún á að vera að rekna út hvað tagið á þessu er. Þannig að þú veist, D á hámark á opinbert hámarkið datakostur. Allavega, hann á að vera að reikna, á að reikna út, og veistu, ég sé að þetta gerast, að hámark reiknar sem sagt út, það reiknar út í raun tagið hérna. Þannig að hámark af opinberu og leyndarmáli er leyndarmál. Þannig að hann á að reikna hérna út hámark af, sagt, og við erum að nota að taka við og brenta. Og hann á að reikna út að hérna farðu opin, þú sett taka við, það er fyrsta fallið, það er læjó M1A. Ok, þá að það reikna út að að það sé leyndarmál strengur, ok? Og veist, hann virðist ekki gera það. Þannig að þegar ég geri hérna, taka við, þá er ég með leyndarmál, en ef ég geri M. Ég geri hérna taka við yfir í eitthvað, þá er eins og hann viti ekki að ennið hérna sé ennið úr leyndarmáli. Það er svo skrítið. Og hann geri það ekki. Ok?
að hann á að gera það. Hann ásynst að segja mér að M1 hérna er lindamál og M2 hérna er opindar og þá reiknar þú veist að því að M2 fyrir penta verið opindar. Það reiknar hann læjó af hámark M1, M2-mur af lindamáli og einhverju er lindamál og þá á runlæjófallið ekki að samþykja það. Vegna þess að það getur bara gert opinbera hluti. En einhver hluta vegna, ég held að sé bara því að ég kannski ekki að neyta alveg mikið. Hver? Language type type. Type applications. Já. Já, alveg, hann, að því að hann, það er svo, þótt að ég sé búin að segja um að þetta sé leyndamál, þá þykist hann samt ekki vita hvað þetta er. Þannig að hérna er ég búin að segja M3 er hámark. Það stundum er eitthvað svona fyrstu. Það er allavega, þetta virkar ekki, en þegar þetta virkar þá sem sagt bannar það manni að keyra hluti ef maður sé rétt tag sem maður vill ekki auðvitað leika lykilorðum og maður getur nota qualified do til þess að þá nota þá það do notation en já, ég bara fekk ekki tögin til þess að gera það sem ég vill, þannig að það er bara, já, það verður bara verið hannig. Þannig að, já, ok, allavega, sorry að það virka ekki, en allavega, það sem ég ætla að sýna ykkur er að maður getur notað qualified do til þess að tengja saman hluti sem að eru, að því að tryggir þetta er að þetta hérna, þessar aðgerir, þær eru ekki monad. Að því að monad hefur, þá hefur það tægið monad m yfir í e, m yfir í m yfir í m. En við sjáum hérna að læjó m1, læjó m2 og læjó m3, þetta er ekki sama m-ið. Þannig að þetta hefða sér svolítið eins og monad en þetta er teknað sér ekki monad. En maður vill samt geta nota do notation, þú vilt að geta skrifa hérna do þótt að þetta sé ekki tæknilega séð akkurat mónad og þess að vill maður nota qualify do og tryggir er að og að því að þið nota þetta línulega haskil sem að það er ekki að trakka labels, heldur er það að trakka sem sagt hvort þú hafi notað eitthvað ekki sem mjög hendugt eða alltaf til dæmis að þú veist ef þú opnar skjall, þá viltu tjekka að þú hafið lokað skjallnum eða þú vilt tjekka að þú sett ekki orð að loka því tvisvar eða eitthvað svona þess. Og það er þetta inn í hins líka. En þá vill maður nota þetta að það ertu að díla við eitthvað sem er næstum því mónad en það er ekki alveg mónad. Allavega, það var þetta sem ég ætlaði þess líka. Já, hvað er eitthvað að vera? Mikur spurningar sem að, já, ef ég... Ég skal bara setja á þarna á eventið þegar ég finn út nákvæmlega hvað klikkaði tögur mína. En já, ég skýla ekki alveg. Skýla ekki alveg hvað er að frétta hérna. Já. Ég ætla bara að... Er það að taka við mynda básu? Já. Já, það er ég. Herri, þannig að... Streymið var hérna á bara skjánum mín, ég glemti skiptum forrið. Ég átti að gera hérna. Herri, já, ég er að tjá. Svona.
Nú erum við í spenni af þess. Já, verður, hvernig skilk? Fox 2, 6, 6. Ég er bara að svindla og sjá hvernig ég gera þetta síðast. Save family max xi. Er það því ég er að gera hérna. Ó, að gera það sko. Bara eins og vilja þessu sko. Já, ég skil alveg vel ef að ég held líka sko hann að ég klúður að steiminu þannig ég held að sé að það barnir að það var eitthvað skjári minn jú, gerum það það gerum það bara meira bókver með steiminu líka hérna við erum að reyna líka komur á tempó sko hérna þess að bara við hefðum næsta að finna bara hvað mánu er það? Er ekki júni? Nótt júni eitthvað hérna, já, algjörlega bara dag sem sé að þeirra mæta og hérna en já, veistu, þetta eru fyrst getur sem við grunum svo steyma það eru gerindi í því að það gerindi þannig að algjörlega, gerum það algjörlega Herri, hérna, einmitt, ég ætla bara að setja smá hérna. Var einhver rest hérna strökkur? Sko, við erum að, við erum spáðið bara að hafa hann, hafa hann næst. Já, það er eitthvað líka bara. Við erum líka, hérna. Það var eitthvað líka að langa til. Já, þú fannig líka alveg gott þetta. Sett það var tilfinninga, ég er að Matti, ertu ennþá að horfa okkur hérna? Já, ég fylgist með ykkur. Ég bara reyna að láta þetta virka. Já, já. Þetta er bara töff, sko, það er bara leiðilega þetta virka ekki. Það er þetta eitt sem ég skil ekki eins tæpfamilistæmi. Það er þetta skilgjum að tæpfamilið. Aftur að þetta gefa M1 og M2 nöfn. Ég þarf einhvern bara að segja, ég þarf ekki að gefa það nöfn sko, ég þarf bara að því ég þarf að því að ef ég gerir andur sko, þá ég þarf einhvern ekki að gefa það nöfn sko. Því að ég hefði ekki bara gert svona sko. Já, þess að ég hefði sýnt svona einhvern veginn. En þá, þá skilum ég hvað ég er að tala um sko. Þannig að getur maður einhvern veginn að gefa það almenn fyrir og það maður þess að við nota nöfnum einhvern veginn. Já, já, maður getur alveg, þú veist, þú getur alveg enda á að gera, þú veist,
að þú getur enda að segja þú veist að A sé eitthvað og B og svo nota þú veist B ja. Hérna Já, við nú sé ég ekki skjáin þeirna því verðum að stríma honum Já Það er eitthvað Já, en maður getur lona, maður getur nota það sko Þannig að Það var þetta til næst. Þetta next time sem leit bara svo rosalega myndi út eins og meins nema að ekki þetta eitthvað sessum sem tekka á þetta fá þá bæla sem var þetta á honum. Það var tekka á þetta sem var þetta. Já, það með það. Það með þetta innlæg eitthvað selskipti með þetta. Það var Hérna koma. Getur þú séð skjánum? Ég að séð skjánum, þú að setja á stóra skjánum. Já, það hérna. Aftur mýtinga það. Þetta, sjáðu þetta. Þetta, já, ég eitthvað. Sorry, já, Anna. Ég sjáðu þetta. Þess, núna, ef ég keiri þetta, þá prentar hann APC. En ef ég geri, ef ég segi líkilorðið og ætla að svo prenta líkilorðið, þá segir hann could not match type lint of all with openbed. Já, ok. Það því að hann getur ég reiknað út. Það var bara því að Það var bara eitthvað rugl með að því að hann hélt að ég væri að gera IO ennþá. Og þá áttaði hann sig ekki á neinum þessum tögum. Veistu því að ég... Já, þannig að þetta er alveg tryggið að þá getur maður, þú veist, m.do Þú verður bara að breyta það bara að nota í fyrir tæm, eða? Það er sama hérna sko, býtu? Já. Þessu, þannig að ef ég kýri hann leið, já, bara, hann veit ekki. Þetta lukkar rétt. Já, þetta lukkar, hann bara nota við þessar aðgerðir, sko. Hann á ekki að nota m.dúlum. Það er svolítið hægt að það, það er það bara að gera hana.
Thank you.
Það er ekki.